ВӀаштӀехьа ма доалла жамаӀатаца ламаз де хьажа. ЖамаӀатаца Ӏа ламаз даьчул тӀехьагӀа, цхьаь даьча ламазал 23 маьл совгӀа да хьона. Маьждиге ваха вӀаштӀехьа доале дика да чӀоагӀа. Кхы а дезагӀа да хьона маьждиге Ӏодойта. Но маьждиге вӀаштӀехьа далац хьо, мукъа вац хьо, цӀагӀа ва хьо, хьаьша вена ва хьо волча. Хьай цхьа саг хьаоттача кхоачаш хул хьона, фусам-нана хьаоттаяь. Сакхетарг хинна ламаз деш дола бер хьаоттаяь, молла хила везаш вац хьо. Ӏайха деш дола ламаз, Ӏайха деча тайпара хьаде мара дезаш вац хьо. Ӏа бисмал чӀоагӀа ца дийше, шортига дийше, жамаӀатаца ламаз дергва хьо. Бисмал-м хьо жамаӀатаца волча хана, воацача хана чӀоагӀа дешар суннат да шоана. Из вай цига санна кхетадаьд хац цунна, хьажал, парз ламаз дий, цунна имамаи, цхьаь ламаз деш волча сагаи цхьатарра да шоана бисмал чӀоагӀа деша дезаш йолча моттиге. Ӏуйра ламаза шин ракаӀатага бисмал чӀоагӀа дешар суннат да, просто АллахӀу акбар чӀоагӀа яха дезац имам воацачо. МаьркӀажа ламаза шин ракаӀата бисмал чӀоагӀа дешар суннат да, пхьера ламаза шин ракаӀата бисмал чӀоагӀа дешар суннат да, цхьаь ламаз деш волчо, имам волчои, кхалсаг мел йоацачо. Кхалсага шортига дешар суннат да. Цига-м чӀоагӀа дешара-м цхьаь ламаз деш воаллар имаме башха вац шоана. Цудухьа ший аьттув мел боаллача хана жамаӀатаца ламаз де хьажа. ХӀана, жамаӀатаца даь долаш дола ламаз Дала къоабалдарах гаргагӀа да, 27 ламазал дезагӀа да. 27 ламаз. Ӏа цхьаь даь долаш дола 27 Ӏуйра ламаза луш бола маьл лу хьона Дала жамаӀатаца Ӏа цхьа ламаз дича. Цхьа саг хьакхийттача жамаӀат из да, а тоба йоккхагӀа мел хул маьл боккхагӀа ба. Маьждиге вахача кхы а боккхагӀа ба. Имам дийша Ӏалам саг хуле кхы а боккхагӀа ба. Из Ӏалам саг воккха Ӏалам саг волаш, дагахьа Къуръан ховш вале кхы а боккхагӀа маьл ба. Пайхамара тӀехьенах вале кхы а боккхагӀа маьл. Уж кхы-кхы кусаш да. Эггара хьалхара латташ дола маьл, 27 маьл Ӏокхийттар хьона Ӏа жамаӀатаца хьадеш.